Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá APN Rohingyar hóbor, añí Muhammad Ashfaq. Aijja 31 tarík, roibar, 3 mac, 2019. Aijjar hóboror headlines. Bangladec edde Bormar bordaror mazé ARSA edde Bormar military loiyóre óiye larái. Arkanor mazé larái ódde hínor babote hálot boyan goijjé President ofisottí hotá hoibar ejazot asé dé zimmadar ezzone. Butidong 5 lombor rekkuar 100 góror zimmadare sárappá edde fulic ókkol loi miliyóre faroilla ókkolottí loór thiañ gunári. Hóboror details. Arkanor mazé Rohingya koum ókkol Bormar zalem hókumotor átot bout bosór lotiyóre zulum ókkol bordac gorí aiyóre, zulum hínore bordac gorí nofariyóre 2016 de 2017 mazé Rohingya koumor bútotti Arakan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre tonzim uggúa bañdí Bormar zalem hókumot loiyóre fait goríbolla tíaiyé dé híbaye Marecor 30 taríkor din binná 10 baze loti 11 baze foijjonto Mithai fara de Tímbolar farar mazé Bormar zalem military hókumot loiyóre larái goijjé dé híbar mazé dhoóñr átiyar edde cúñço átiyaror abas añte hasé asé dé farailla ókkole fúinne héen hoiyóre elakattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Bormar zalem military loi larái óiye dé híba Mithai fara de Tímbola farar mazótti cúru óileyo Bormar zalem military ókkol zaga zaga fíli zonor zoriya Thammenda fara de Kuanzibon fara Medi farar mazé larái ókkol óiyore kulahale fañssán zagar mazé larái óiye dé híyan zana giyé. Honda yottí hoddúr nuksan óiye, hoddúr faida óiye héen hoiyóre aijjó hóbor no fai héen hoiyóre yó leikké. Arkanor mazé Arkan Army edde Bormar military dormiyanor mazé giyói dé January loti cúru gorí Marecor 28 tarík foijjonto 100 foijjonto larái ókkol óiyore 44 gúa main bom fúçi baade moijjé dé manúic ó asé héen hoiyóre President ofisottí hóboror ijlas goijjé dé híbar mazé U Zaw Htoo ye boyan goijjé dé yián zana giyé. Arkanor mazé larái soledde híbar mazé fulic 27 zon edde military 12 zon kulahale 29 zon mori baade larái noóiyore oinno thaimor mazé farar zimmadar edde 100 góror zimmadar só zonore Arkan Army ye mari félaiyóre aró dui zon tuai nofar héen hoiyóre U Zaw Htoo ye hóboror ijlas híbar mazé hoiyé dé yián ó zana giyé. Arkan Army re gujja háñri félai dibolla Daw Aung San Suu Kyi ye hoói baade larái ókkol óiye dé híya baade internet online or mazé yó insáni mosala ókkol ói aiyédde hínore hókumotor torfottí hondilla gorí hól gorón saá buli hoiyóre hóbor gúa ekzone fusár goijjé bar. Arkanor mamala loiyóre komicon uggúa bañdá giyé, komicon híbaye decóitta ókkolore ettefakot aniyóre torokkire bicí goríbolla acá gorír buli hoiyóre U Zaw Htoo ye juab diyé dé yián zana giyé. Arkanor mazé Arkan Army edde military dormiyanor mazé larái ókkol óiye dé hére nizor farare félaiyóre córiya aigiyé goi dé refuji ókkol 23 házaror uore óiye héen hoiyóre yó hoiyé. Héndilla córiya aigiyé goi dé refuji ókkolore hókumotor torfottí modot gorér né nogorér héen hoiyóre fusár goijjé bar. Yar bútore óiye dé refujir kemp ókkol zaga zaga félaiya óiye dé híyanolla modot goráibolla bicí mockil óiyore acá zaba cúndor gorí gorí fare dé zaga ókkolor mazé kanun mutafek farailla tonzim ókkol edde NGO tonzim ókkol, tonzim ókkol hínor fúañti hókumote yó cámil óiyore modot goríyum héen hoiyóre U Zaw Htoo ye juab diyé dé yián zana giyé. Butidong 5 lombor rekkuar mazé bek hoóde manúic híbaye Marecor 25 taríkor din Lewé Dhem Pince farattí fúañijja Zubairor hañsé beraitó aiccé dé hétuunot 5 lombor rekkuar 100 góror zimmadar Alom hoóde híbaye nicár dabai WY duwá átot gorí loiyóre Zubairor górot góli tuáñra dinúzone WY nicá thanor héen hoiyóre elzam lagai fulic dhahaim héen hoiyóre WY nicár dabai dinúa átottí niyalai daháiyóre thiañ 20 lak thiañ gunári maiggé dé yián zana giyé. Hé 100 góror zimmadar híbaye farar zimmadarore de Butidong fulic gáñthir fulic ókkolore bák diya foredde híyanolla thiañ ókkol becá-becí maiggé, ossó zodi thiañ nodódde óile fulic dhahaiyóre tuáñrare gosái dim héen hoiyóre dhoilla bodhoilla dóñk ókkol diyé dé yián ó zana giyé. Góror girós Zubair edde gorba aiccé dé Beng hoóde híbaye 100 góror zimmadaror dómkire dhoóñraiyóre ahérottí thiañ 12 lak thiañ gunári diyé dé yián ó zana giyé. 100 góror zimmadar Alome hítar nizor ekkuwar máze táke de bank hoóde hítalloi ducmoni asé de hétalla héndilla thiañ gún ari loiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Februarir macór máze ek lombor ekkuwar morigiyé goi de Abdul Mojidor bou Gulbaharor hoccá zer fua uggúa. Híbiye ador goré de ekzonor fúañti sur gorí zaigóiyoré ehón Malaysia foóñiccé goi de híanor hóbor faiyóre. Ek lombor ekkuwar 100 góror zimmadar Hamidullaye Sárappár máze hóbor diyóre Marcor 12 tarikor din. 100 góror zimmadar Hamidullaye Gulbahar hoóde híbare híbar góttiyoré Sárappáye dhahar buli hoiyóre dhahai loizaiyóre. Gulbahar hoóde híba Sárappár gáñthit foóñiccé goi de hétunor máze tozzí bidec duñra diyós hén hoiyóre thiañ 30 lak thiañ maiggé de yían zana giyé. Gulbahar hoóde híbaye híbar zer fúare bidec duñra diyé de noó buli hoiyóre híbar zer fúar kaháni ókkol buzái baade yó Sárappár gáñthir zimmadar ókkole toré ziyólot forofan goríyum hén hoiyóre dómki ókkol diyóre ahérottí thiañ 16 lak thiañ gún ari diya foijjé de yíano hoiyé. Híya baade Gulbahar hoóde híbar góror máze házinna sairgúa zer baade farar zimmadar ekzon loiyóre fulicor gáñthir dui daijja ekzon loiyóre aiyóre tozzíyoré Malaysia duñra diyós, Sárappá ókkolóre yó thiañ diyós, ehón añáráre yó diya foribó, ossó zodi nozodde hoilé toré gireftar gorí loizaiyum boi hén hoiyóre dómki ókkol diyóre 4 lak thiañ hítara yó gún ari loiyé de hían elakattí Ruáingga ekzone hóboror máze hoiyé. Gulbahar hoóde maiyafua híbaye nizottí kessú cúna fati accíl de híinoré bisi kiniyóre gún ari diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Héndilla 100 góror zimmadar ókkole torika ókkol banaiyóre thiañ ókkol gún ari lodde híin farar zimmadar ókkole honóttor máze rukké de yó nái, sáza diyé de yó nái, aró bák ókkol lo hén hoiyóre farattí Ruáingga ókkole hoiyé de mozin zana giyé. 100 góror zimmadar ókkolor edde farar zimmadar ókkolore Butidhongor honó zimmadar ottí de Mondho Kayan zimmadar ókkolottí zurulot óde héndilla sáza ókkol dibolla farailla ókkole apil goijjé de yíano zana giyé. Aijjar añárar hóbor óiye de eddúr, añárar hóbor gín saiyé de híanolla bicí bicí cúkuriya ar dile dua. Añárar hóbororé aró saitó mone hoilé YouTube channeloré subscribe goríyoré bell icon ó sibi do. Añárar hóbor gín fosón laiggé de óile ar uggúa Ruáinggar báiyor hañsé yó foóñse fán share goríyoré like or button ó sibi do. Ar onorattí kessú mocuwara dito mon táile comment or máze aiyóre hoibá de hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.